Tornado 346 centímetros cúbicos de picada. Me tocó hacer este tornado, se ve que anda muy fuerte. El cliente quería mandar a hacer una remera y me contactó para hacer una ilustración. Y este fue el proceso. Acá empecé a ilustrar en el programa. Como siempre empiezo por el contorno del vehículo. Al ser una moto tiene millones de detalles que a simple vista no se ven, pero quedan muy buenos en el resultado final. Quédate a verlo. Después de eso lo pasé a pintar, a hacer todas las sombras. Lo que más me costó fue el motor, que tiene miles de detalles. Bueno, los rayos me costaron mucho más, uno por uno, un quilombo mal, pero el resultado final es increíble. Quedó explotado. Así quedó la ilustración. Comenta qué te parece. Gracias por ver.